إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou sitiasion antan ki mizilman a Moris, li ase spesifik, li ase partikilie, dan lesans ke nou finn perdi nosion sakrifis. Nou finn perdi nosion difikilte. Nou bann zanfan zame inn konn lafin. Nou bann zanfan zame finn konn persekision. Nou bann zanfan zame zot finn trouv kikenn vini touy so mama devan li, so paran devan li. E parey kouma pe pase dan Lenn, zame pandan ki nou pe fer namaz, dimoun vinn kraz nou masjid e touy nou alinteryer de sa masjid. Alor, nou ena tandans pou pran tou kiksoz, kouma dir an angle, for granted, larzan kontan. Me li enn privilez, pena okenn dout, li enn kado depi Allah, ki tou sa ki pe arive alexteryer, persekision, lafaminn, lager, maladi, tranbleman de ter, nou pa pe gagn nanye ziska azordi, mem siklonn. Kan ou dir enn zenn ki ena 20 an, ki ete sa siklonn? Li pa kone ki vedir siklonn, li. Li panse sa de trwa divan ki'nn kas de brans la, apel sa siklonn. Li pa kone ki vedir siklonn. Nou pa'nn fer fas ar nanye ziska ler. Alor, wi, enn faver dan enn sans, kot Allah subhanahu wa ta'ala li finn vers so benediksion lor nou. E pena okenn dout, sa faver la, li de lapar d'Allah, par prezans de bann sertenn dimoun ki Allah kontan. Allah so bann awliya, bann dimoun ki dan ibadat Allah, bann dimoun ki leve qiyamul layl, bann dimoun ki ti pe gard roza lindi, zedi, bann dimoun ki zot lalang lematin, leswar dan zikrullah. Me sa kategori de personn, kategori mizilman ki, kan get zot pans Allah, pe vinn rar de zour an zour. Bann vie dimoun, kan ou trouv zot, zot dan zikrullah, sa bann vie nani, vie dadi, sak zour zot pe kit dunya, zot pe ale. Imam Shafi'i rahmatullahi alayh, li konfirm sa ki nou pe dir, prezans sertenn bann dimoun ki Allah kontan, fer li retard so pinision. Imam Shafi'i rahmatullahi alayh, li dir, "إن الله ليرفع البلاء عن هذه الأمة برحلة أصحاب الحديث." Dan lepok de Imam Shafi'i rahmatullahi alayh, ti ena bann dimoun ki ti sakrifie zot madam, zot paran, zot zanfan, zot konfor, zot lix, zot rises, pou al expoz zot mem avek danze, lafaminn, zis pou prezerv hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah kontan de zot aksion e Allah finn protez sa ummat dan sa lepok la kont so pinision. Ki vedir, wi, kan enn landrwa ou trouv kot normalman pinision bizin desann, parski ena tro boukou imoralite parmi noumem, parmi lakominote mem. Tou pese ki existe, tou pese ki ou kone ena. Me sa anomali kot sa kantite pese la, pinision pa desann, se pena dout prezans de sa bann dimoun ki pros avek Allah, ki Allah pa pe desann so pinision. Dan Koran osi, Allah subhanahu wa ta'ala dir sa. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Pinision Allah ti kapav desann lor bann Quraysh dan Makka. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Allah pa pou pini zot tan ki to avek zot. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Me osi, Allah, li konn lefitir, li kone ki bann la zot pou repantir. Parski Allah, li donn tou dimoun so sans. Allah pa pini dimoun. Me ki pou arive, frer e ser an Islam, kan sa bann dimoun ki pros avek Allah, zot kit dounia, zot ale? Eski nou pou vinn eksepsion de sa reg, sunnat Allah, ولن تجد لسنة الله تبديلا? Allah so sunna, kan ou fer pese, ou gagn pinision. Nou enn eksepsion de sa reg. Me kan sa bann dimoun pie pou disparet depi lor later, dan lil Moris, eski nou pou ankor vinn sa eksepsion? Non, nou pa pou vinn sa eksepsion. Ki vedir, to ou tar, pou ena kalamite pou desann lor nou. Bien mem. Dan ki form? Nou pa kone. Tranbleman de ter, zenosid, touy tou mizilman, oubien nou bann zanfan ki dinn ale al ver koufr, nou pa kone dan ki form kalamite la pou vini. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou prepar nou. Nou le nou pa le, dan Moris oubien ayer, lavi pou vinn pli konplike pou enn mizilman. Lavi pou vinn pli konplike pou enn mizilman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه. Pena okenn lepok, eksepte lepok ki pou swiv, li pou pli pir ki lepok avan. Si dan sa moman ki nou pe viv, nou get sa sitiasion dan lil Moris, sitiasion degradasion moral, degradasion moral, dimoun pe perdi insaniyet, koripsion pe prevalwar, linzistis, mank de respe ant paran zanfan. Alor donk, li pou vinn pli pir. De zour an zour, li pou vinn pli pir. Dan lot hadith ki raporte par Anas ibn Malik radiyallahu anhu, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, يأتي على الناس زمان، يأتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر. Hadith ki raporte par Tirmidhi. Pou ariv enn lepok, lor bann dimoun, selwi ki pou ena pasians pou pratik so din, li pou gagn kantite difikilte kan li pratik so din, parey koumsi li finn trap enn labrez dan so lame. Savedir ou pou pratik ou din, ou pou gagn difikilte. Dan tou so form, difikilte dan ou prop fami. Kan ou tann bann ka kot mama, papa pe pini tifi la, koz tifi la pe abiy kouma Allah inn dir. Sa lepok la, li fini vini sa. Tifi la anvi abiy kouma Allah inn dir. Selman mama la, papa la, non. Persekit li ki fer. Pa dakor. Parski mama la, li abiy kouma Miss Mauritius. Pa dakor so tifi abiy kouma Islam. Dan ou travay, ou pou gagn problem. Ou swazir ou raz ou labarb, swa ou deor. Dan ou travay, ou pou gagn problem. Swa travay, swa joumma, ant sa de la enn. Partou ou pou gagn difikilte si ou pratik ou din. Donk sa lepok la, nou koumans viv li sa lepok la. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan lot hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "بدأ الإسلام غريبا." Islam, kan finn aparet dan Makka, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn larevelasion. Dan sa lepok la, dimoun ti pe viv, pena gouvernay. Zot lavi pena gouvernay. Pa kone mem ki direksion zot pou ale. Limoralite, bon, move, prop, malprop, moral, imoral, tou melanz ansam. Tawhid, shirk, tou melanze, zot krwar dan Allah, zot krwar dan 360 idol, sorselri, gambling, lalkol, lintere, linzistis, krim. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan finn vini, finn vini avek enn ideal, rezet tou idol, ador Allah. Pa kokin, pa fer zina, pa fer linzistis. Dimoun dir, etranz. Bada al-Islamu ghariban. Islam finn vini etranz. Sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe koze la, li bizar. Premie fwa zot pe tande sa, bizin viv koumsa. Aj'ala al-alihata ilahan wahida. Zot dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be ki nou tir tou sa idol la, zis Allah. Inna hadha la shay'un ujab. Sa ki to pe dir la, bizar sa. Bizar. Savedir tawhid ti bizar. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa sayaudu ghariban kama bada." Lislam pou retourn bizar kouma li ti koumanse alepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Savedir ki bizar, parey kouma bann kafir Makka ti azir, zot ti konport zot vizavi enn mizilman, pou ariv mem parey pli tar. Ou trouve dan nouvel, dimoun vini ras hijab lor latet enn ser mousalman. Lot la gagn bate dan metro akoz ena labarb. Lot la li bullying dan klas, fer problem ar li akoz so nom mizilman. Kou problem. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa sayaudu ghariban kama bada." Islam pou retourn bizar, parey kouma li ti koumanse alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fatouba lil ghuraba. Touba ena de interpretasion. Touba, enn gran rekonpans opre d'Allah, ki pou fer li kontan. Oubien, ena enn plas dan paradi ki apel Touba. Le de pena kontradiksion. Savedir sa plas la, se enn gran rekonpans pou selwi ki, kan li pratik Lislam, li paret bizar, me li tini ferm. Touba lil ghuraba. Alor bann sahaba finn dir, "Ya Rasoulallah, man hum?" Kisannla sa bann ghuraba? Bann ki etranz la, kisannla sa? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Alladhina yuslihun idha fasada an-nas." Bann ki pe invit ver lebien, invit ver lobeisans kan dimoun finn tom dan koripsion. Savedir kan dimoun li pe pratik Islam, li pe invit ver lobeisans Allah, ver lasoumision, kan dimoun finn koronpi, sa se bann ghuraba. Alor donk, lepok fitna, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam donn nou enn konsey. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir nou fitna pe vini, pran pasians. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, ki trouv dan Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Badiru bil a'mali fitanan ka qat'il laylil muzlim." Fer vit, presipite fer ibadat. Fer vit fer ibadat avan ke fitna pou desann lor nou. Sa fitna la, li pa enn ti fitna sa. Bann fitna ki pou vini, kisannla pe dir sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki pa koz par so pasion, selwi ki koz par larevelasion depi enn kreater ki konn lefitir. Li dir nou, "Badiru bil a'mali fitanan ka qat'il laylil muzlim." Avan ki enn fitna pou vini, sitan li dir, li parey kouma enn parti obskir de lanwit. Lobskirite dan lanwit, kot si pena lalimier, pena klarte de linn, ou pa trouv nanye. Ou pa kapav fer diferans. Ou pa kone kot ou pe marse, kot ena trou, kot ena kanal, kot ena enn falez. Ou pa trouv okenn danze devan ou, ou pa trouv okenn bebet feros. Pou ariv enn moman ki sa kalite fitna pou desann lor nou, kot nou pa pou kapav mem idantifie sitan lemal pe anvayir nou. Nou pa pou kone mem kouma pou idantifie lemal. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا." Sa lepok kot sa fitna pou desann, kot dimoun pou gagn konfizion ant lebien, lemal, ant halal, haram, ant lemoral e limoral. Dimoun pou lev dormi lematin kom krwayan, "ويمسي كافرا." E li pou al dormi kom enn mekreyan, kom enn kafir. "أو يمسي مؤمنا." Oubien li pou al dormi antan ke krwayan, "ويصبح كافرا." E li pou leve lematin kom enn kafir. Ki ete sa? Enn dimoun, li leve lematin, li al dormi kafir. Li leve krwayan, li al dormi kafir. Li al dormi krwayan, li leve kafir. Pe montre nou ki kalite fasil, ki kalite vilnerab enn dimoun pou vilnerab, ki dan enn klindey, li kapav perdi so din. Sirtou tantasion dounia. Parski lafin de sa hadis tre inportan, "يبيع دينه لعرض الدنيا." Li pou vann so din akoz dounia. Li vann so iman akoz dounia, tro fasil pou li sa. Li vann so din akoz dounia parski petet li pa pe kapav pran pasians. Parey kouma, la ena, nou vann nou idantite, nou vann nou konsians, nou vann nou etik. Kelkepar dan Lerop, enn mizilman finn vinn alatet enn parti. Kafir la, li kone li ki koze pou koz ar ou. Ki ou panse ou lor LGBT? Li dir, "Non, non, mo bizin prezerv zot drwa." Mousalman la, li bizin prezerv zot drwa. Zot ena tou drwa pou adopte, pou sanz zot sex. Garson kontan garson, tifi kontan tifi. Me enn mizilman, li gagn drwa koz sa parol. "يبيع دينه لغرض من الدنيا." Li vann so din akoz dounia. Sinon, li pa pou kapav vinn lider. Sinon, pou met li deor. Kouma li bizin fer? Li vann so din, li vann so konsians. Partou nou trouv sa. Mem politisien osi nou trouv sa. Kan li bizin al bann seremoni kot li pa sipoze met so prezans, kot li bizin fer bann aksion, bann form de ibadat ki pa form parti dan nou din, li bizin fer li par, li pe panse formalite, pa formalite sa. Me sa lepok la, nou fini koumans viv li, frer. Alor nou, frer an Islam, nou bizin, antan ki mizilman, prepar nou antan ki paran. Prepar nou antan ki bann zanfan. Met, ranforsi nou, arm nou avek lakonesans, avek iman, avek ibadat. Arm nou par res ini. Pa les lennmite vinn diviz nou. Pa les dimoun vinn diviz nou. Pa les politisien vinn diviz nou. Pa les alim vinn diviz nou. Pa les larzan vinn diviz nou. Parski demin, linite pou inportan pou fer fas persekision. Nou deza pe viv li, frer an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn kado ki nou pe pran sa larzan kontan ankor. Lemond, sa vites pe ale dan koripsion, nou swiv apre kelke mwa, kelke lane nou. Kan koripsion finn desann lor enn pep, pa mem zour ki koripsion la desann lor nou. Nou gagn letan pran nou prekosion avan li vini. Sa ki bann mizilman pe pase dan Lamerik, sa ki bann mizilman pe pase dan Langleter e Lafrans, dan Lerop, nou, nou pe asize dan nou comfort zone. Nou mizilman, nou dan nou comfort zone, tou dimoun. Li pe travay, li pe gagn so ti larzan, li pe manze, bwar, li ena so ti kanpman, li dan so ti comfort zone, li pa le kre problem, li pa le koz nanye, fer nanye ki pou al disturb li dan so lix ti liniver ki li finn fer li lor dounia. Parski li ena mal krwar ki li pou viv pou leternite koumsa li. Samem ki apel comfort zone la sa. Mem, pa zis biznesmenn, biznesmenn dan so ti comfort zone, enn ti lakaz mousalman osi parey dan so ti comfort zone, li fer so ti namaz tou. Me selman fer so ti namaz, li rant dan so lakaz, li met take, li ek so madam andan, alhamdulillah, tan mie. Me selman comfort zone, eski lavi enn mizilman koumsa sa? Lavi enn mizilman, enn lavi ranpli ek lalit. Ordonn lebien, anpes lemal. Li pa zis get pou li. Enn mizilman, li enn solda pou Allah, dan lalimit ki Islam inn montre nou. Me selwi ki pou rod comfort zone, mem alim la osi dan so comfort zone. Pa pe zeneralize. Li swazir, li triye. Si mo pou koz sa zordi la, dimoun pou fer koler ar mwa? Non, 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 non. Taler mo perdi mo sponsor taler. Non, bizin pa koz sa. Si mo pou koz sa la, mo abitie gagn 100, 1000 like lor Facebook. Taler mo pou koz sa, mo pou gagn zis 50 like. Non, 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 pa pou koz sa. Sa osi ena sa. Samem ki apel comfort zone la sa. Tou dimoun, li get so vested interest, li get so lintere, eski so lintere an danze? Alor, si nou pou viv koumsa, frer an Islam, nou pou gagn boukou problem. Nou bizin kone ki pe pase dan lavi nou bann frer, ser mousalman andeor, dan Lenn. Gouvernman koronpi, malediksion Allah desann lor li avek so lider. Kantite dominer zot pe fer mousalman. Kantite dominer, persekision, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouve li. Allah pa gafil li. Allah pa gafil, Allah pa dan gaflat li, li kone li. Allah subhanahu wa ta'ala trouve, li tande. Blok zot pou fer Jummah. Boukou plas dan Lenn pa gagn drwa fer Jummah. Me selman media pa dir ou sa. Ena bann plas kot ena enn fort konsantrasion mousalman, laba ena inpe fasilite. Me ena boukou bann plas kot mousalman eparpiye, Jummah pa gagn drwa fer. Si fer Jummah an piblik, lapolis vinn ramas zot tou, vedir, sort zot, fer zot ale. Non, pa kapav, dan sa kantite persekision la, zot fer ibadat dan zot lakaz, kraz zot lakaz. Dan lakaz osi, mo pa le to fer. Dan lakaz osi, mo al pourswiv twa lakour, to pe disturb mwa, to dan to lakaz, to pe fer ibadat. Ou pe viv sa ou, mo frer? Ou pa pe viv sa ou. Eski ou pou viv sa demin? Allahu a'lam. Depann ou sa. Donk, azordi, nou pe gagn liberte pou swazir kot nou anvi. Star School, lekol gouvernman, lekol prive, lekol, ant parantez, islamik, ki, anfet, pa enn parti islamik, laplipar pa islamik ladan. Lekol vreman islamik pena sa, dan Moris. Me tan mie, lanplas zero, ena enn parti din, alhamdulillah, dimoun, zanfan pe gagne. Ou ena liberte, ou pou swazir. Pena personn pe vinn agas ou, pena personn pe vinn fors ou zanfan pou fer tel zafer, pou fer tel zafer. Ziska ki kalite kado ki Allah finn donn nou. Enn pei kot nou minorite. Nou pa 50 poursan, 75 poursan, non. Nou apepre 18, 19 poursan. Pe donn nou Islamic Studies, pe fer nou aprann Arabik, gouvernman pe finans, pe pey nou profeser pou fer nou Arab, bon, aprann Arab. Pey nou profeser pou montre nou din dan kolez. Pey nou profeser pou montre nou Islamic Studies, Religious Studies. Kado Allah sa. Me eski ou kone ki pe pas lor bann ser frer dan Lafrans? Me curriculum inn sanze. Curriculum inn sanze. Kot la, curriculum, get lironi, get lipokrizi bann koufar. Pe prepar enn curriculum pou eliminn dan enn fitir pros, eliminn maskilinite, manhood, kalite zom dan langaz kreol. Enn vre zom. Dan 30 an, 40 an, si Allah li pa interkal dan sa sitiasion la, pa pou ena zom lor later. Makrul layli wan nahar. Kafir finn konplote lezour e lanwit. Me selman, kouma nou dir an franse, mi fig, mi rezin. Inn resi enn parti, pa'nn resi enn parti. Ki fer? Parski ou pa kapav sanz enn adilt, ou pa kapav brainwash enn adilt. Enn adilt, li fini pran form, sa ena so form ron, lot la kare, lot la triang. Ou pa kapav fer triang vinn ron. Ou kapav koronp li tanporerman, apre li resanze li, parski li fini grandi, li enn brans inn fini, enn zarb inn fini. Kouma ou sanz so form? Pa kapav sanz so form. Zot inn konpran, bizin koronp alabaz. Si zot anvi sanz sa lemond pou fer lemond la vinn adorater Shaitan, bizin koumans alabaz, zanfan. Dan curriculum Lafrans, inn fini met, vedir, bann sertenn leson, curriculum la santre lor lamem, lor lomosekswalite, lor lesbianism. Dan Langleter la, de trwa semenn de sela, zanfan 5 an, 6 an, inn met zot halaka, kat kote, fer enn zom met enn mayo de bin. Ou kone mayo de bin, ki kalite indesan lor enn madam mem, ki kalite indesan, indesan. Enn zom, li pa met enn souvetman, li met enn mayo de bin lor li. Ki kalite indesan, indesan. Li grosie, li gagn, Saitan mem ki fa gagn onte ar li. Fer li vinn omilie, kart so de lipie pou tou bann zanfan. Pa pe koz manti sa, hein? Kapav dir imam inn vinn fou la, hein? Obliz sa zanfan la pou asiz la pou get sa. Obliz li pou met rob ti garson la dan Laswed. Obliz sa tifi la pou abiy kouma garson. Pa pe pas lor ou sa, mo frer. Ou zanfan dan ou comfort zone. Ou bann tifi proteze. Touzour, ziska kan? Sa ki lemo ki intrigan la, la. Ziska kan? Dan Langleter, dan Lafrans, dan Laswed. La, sa nouvo tandans ki apel woke culture dan Lamerik inn koumanse, inn anvayir Lerop. Lamerik ena rezistans, parski Lamerik relizie li. Lerop pena relizion zot. Zot inn viktim. Pourtan inn koumans dan Lamerik, Lerop inn fini brile li. Dan Lamerik zot relizie kretien. Ena boukou bann organizasion pe rebel kont sa, kretien, zwif. Ena boukou bann dimoun ki ena enn konsians. Mem Donald Trump, pa dir si mo vini, mo pou refer, ena zis de kiltir ki Allah inn kree, ki Bondie inn kree, lom e lafam. Ki fer? Parski ena enn ideal relizie li. Dan Lamerik la aktielman, si enn garson, si ou garson, met ou dan lapo sa fami. Ou garson 5 an dir, "Papa, mo anvi vinn madam. Mo nepli kontan vinn zom mwa, mo anvi vinn madam." Ou pa gagn drwa dir li non. Ou al dan prizon si ou dir li non. Gouvernman Lamerik inn met sikolog pou akonpagn bann zanfan ki anvi sanz zot gender. Kouma sanz zot gender? Sikolog swiv zot, protez zot kont linflians zot paran. Ah, ti garson, to anvi vinn tifi, tifi, to anvi vinn garson, lot la, to pa anvi ni garson ni tifi, pena problem. Nou ena opsion. Donn twa enn sikolog pou akonpagn twa. Sikolog la pou amenn twa fer tretman ormonal. To anvi vinn garson, met ormonn ar twa pou sanz to lavwa. Ki laz to ena? To gagn 13 an, to lestoma inn koumans forme, be ena, nou kapav fer loperasion tir li. Al lir, pa rakont zistwar la, imam pa rakont zistwar li. Nou pa koz dan lezer, nou koz avek prev. Fer loperasion tir sin sa tifi la, fer li vinn enn zom. Donn li ormonn, ormonn pou labarb koumans pouse, pou lavwa koumans sanze. E papa la pa gagn drwa dir nanye, to al dan prizon sinon. E samem mounafik ki ti pe dir bann mizilman, zot persekit madam, inpoz met zilbab, inpoz sa lor zanfan, zot ki zot pe fer la? Pou zot gagn drwa. Met bann lalwa kom sien de gard pou kapav kontign fer koripsion lor later. Abe, ki kestion ki nou poze, eski biento sa pou desann Moris? Lezislasion, sa, curriculum dan Lamerik inn fini la. Inn fini etabli. ki bann zanfan gagn drwa swazir zot sex, zot gender. Si li anvi garson, li anvi madam, li pa anvi nanye, ena anvi vinn zanimo, li gagn drwa vinn zanimo osi. So gender zanimo. Kan li pou anrezistre li osi, koumsa pa mete gender male, female, pena sa aster. Ou kapav mete ou osi lisien. Ou kapav pe gagn riye parski petet ou pa okouran. Ou gagn drwa, dan ou gender, ou birth certificate, ou mete lisien. Parski sa, se zis bann term sa. Zot dir ou, si ou anvi apel, si ou gender lisien, ou gagn drwa mete. Ou pe konpran? Alor, problem la pa sa li. Problem la, se ke Allah subhanahu wa ta'ala inn predir sa. Travay shaytan sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, Suratun Nisa, "In yad'una min dunihi illa inathan." Bann mushrikin, zot ador bann idol, zot fer bann idol vinn femel. "Wa in yad'una illa shaytanan marida." E an realite, zot pe ador shaytan, la'anahullah, ki Allah modi shaytan. Ki shaytan finn dir? Ekoute. "Wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda." Suratun Nisa, verse 117, 118. "Wa qala la'attakhidanna min ibadika", mo pou pran, ya Allah, to'nn modi mwa, mo promes vizavi twa, mo pou pran enn parti to bann esklav, mo pou amenn ar mwa dan lanfer. "La'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Thumma la'amurannahum falayubattikunna, wa la'amuranna, wa la'udillannahum", mo pou egar zot. "Wa la'amurannahum falayubattikunna adhanal an'am." Mo pou ordonn zot, mo pou komann zot. Zot pou fer bann aksion ki al tom dan lidolatri. Shaytan inn fer bann Arab fer bann ofrann. Shaytan inn invant sa ibadat la pou zot. Pa fer ofrann pou Allah, fer ofrann pou idol. Zot ti pe koup zorey bann samo, bann bef, bann vas. E sa ti enn sinbol ki sa enn ofrann a tel idol. Sa ki inportan pou nou, sa ki vinn laswit. "Wa la yughayyirunna khalqallah." Shaytan dir, mo fer serman Allah, mo promet twa, mo pou fer zot sanz zot natir. Allah inn fini fer nou kone sa. Travay shaytan sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konfirm ki Allah subhanahu wa ta'ala, malediksion li desann lor selwi ki sanz lanatir divinn, lanatir kreasion Allah. "La'anallahu al-wasilata wal-mustawsilata wal-washimata wal-mustawshima." Apre Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-mutafarrijatu lil husn, al-mughayyiratu li khalqillah." Bann ki sanz lanatir kreasion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, le problem, frer an Islam, kouma drwa de LGBT. Moris, si ou swiv, nou pa al dan lextrem, ena dimoun zot fer kozri, zot zis pran informasion. Nou, se pa platform BBC sa. Ena sertin bann frer, zot koz zis kouma fer wazou, kouma fer rousel, kan terni, dir alhamdulillah, dir assalamu alaikum, bon li. Me nou dan dounia, nou bizin kapav kone kouma nou protez noumem, nou servi larealite, nou tir leson, nou montre dimoun, nou inform dimoun danze, e nou dir li ki Islam inn dir, sa ki nou bizin fer. Samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer, samem ki bann profet finn fer. Ou konn ou lanvironnman, ou lantouraz, kouma nou pran proteksion, sers proteksion kont lemal ki ena dan nou alantour. Kan LGBT finn koumans pran lanpler, kan Nasion Zini e tou so bann, vedir organn, ek tou so bann gouvernman finn vini, finn koumans inpoz, sanksionn bann dimoun ki opoz LGBT, sanksionn bann organizasion ki anti-LGBT, sanksionn bann pei ki anti-LGBT, Moris pa finn ena swa. Gouvernman morisien pa ti dakor sa li. Sa pena swa. Swa to avek nou, swa nou detrir twa. Epi non, non, deza li vini pou manz karo li. Li al rod lamerdman, be oke. Fini. Me la, kiksoz ki nou gagn traka, eski sa zistwar revwar curriculum bann zanfan pou fer zot, Zot desid sipa zot pou vinn zom, madam, oubien zanimo, oubien seytann. Eski sa pou vinn Moris la? Eski dan kelke lane, nou pa pou kone kot pou galoupe? Imam, mo garson fini, ala li pe marse ek enn rob. Imam, ala mo garson rant dan masjid avek rob. Ou pa kapav fer li nanye, ou gagn kes lapolis si ou fer li kiksoz. Oubien ou trouv enn imam mem vini met enn rob lor li. Me dan Lerop pena imam omoseksiel. Deryer li ena tou omoseksiel, misie, madam, inn patouy ansam, pena sa. Pa krwar dan linposib, frer. Ou trouv imam la, li'nn gagn brile, seytann inn trap li, oubien li ti amenn rol enn mounafik, ti amenn rol mousalman, ou trouv li rantre, ou pe atann imam pou dir mwa, ou trouv li inn met enn rob maryaz, li vinn lor minbar, ki ou kapav fer? Kapav fer kiksoz ou? Si lalwa protez li, ou kapav fer kiksoz? Eski sa pe rant Moris? Eski pou ena presion, parski deryer sa fitna la ena Lamerik, tou bann instans, ek so YouTube, ek so Google, ek so Facebook, tou pe marye pike, parski tou koripsion mem sa. Selwi ki koz kont sa, ou'nn tande ena bann frer mousalman, bann dimoun ki'nn anbras Islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot hidayat, donn zot stabilite, komie tan inn al dan prizon, pa pou mansionn sa bann dimoun la zot nom. Inn bann zot lor bann rezo sosio. Kifer? Parski kan zot pe koz kont sa sistem la, eliminn zot. Mem dan Lamerik, bann kretien, bann madam ki pe voice, ki pe lev zot lavwa pou protez feminite, cancel zot. Cancel zot partou, eliminn zot dan tou, mem dan travay zot gagn problem. Me kestion ki res a savwar, eski demin nou bann zanfan pou sibir sa sitiasion la dan Moris? Get ou bann zanfan ki ena 5 an, 6 an. Fer vizion dan 15 an, 20 an. Kan tou kiksoz pou vinn normal. Normalizasion de limoralite. Parski enn moman ou rebel, tou nouvo, tou bo. Kan la tou ankor fre la, ou koumans eksite, pa gagn drwa, haram, par isi, par laba, apre tou vinn normal. Parey kouma 1985, sa bann bay la pou kone, kan ti ena maryaz mix, ou pa ti al lager. Be Kasam Mohabat, Allah fer raham lor li, pa ti ena lalit. Apre zordi, ou tande ki maryaz mix, sa ki apel normalizasion de limoralite. Inn vinn normal sa. Sa ki nou pe gagn traka zordi la, petet dan 15 an pou normal. Petet dan lakaz mousalman pou ena sink zanfan, enn garson pou vinn madam, lot tifi pou vinn zom, lot la, li pou dir li enn zanimo, lot la pou dir li enn sak. So rezistre sa, li enn sak. Ou pou ena enn teknikolor dan ou lakaz. Akoz samem, LGBT ki ete plizier kouler, ou pou teknikolor dan ou lakaz. E li pou normal. Ou pou ale lor motosiklet, pa kone si pa pou ena motosiklet volan dan ler la, ek ou laba pou imam, deryer ou pou trouv enn zanimo deryer avek ou, ou tifi. Ou pa kapav fer nanye, vinn normal. Me ki nou bizin fer? Nou bizin lager, frer an Islam. Lager pou res dan lobeisans. Ki apel lager? Pa dir lager lor sime, non. Nou bizin lager, trap nou din. Lalit, lite pou obeir Allah. Lite pou delay sa, pou retard sa, ki li pa vinn trap nou zordi. Si li pou vinn dan 10 an, lite ki li pa vinn dan 10 an, li ava vinn dan 30 an. Oubien demann Allah, selwi ki kapav kontrol tou, selwi ki ena kontrol lor tou kiksoz, ki kapav protez nou, ki Allah eliminn sa problem avan ki, hein, بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم. Fer vit avan ki fitna arive, kouma dir, enn parti obskir de lanwit. Atansion. Me selman, frer an Islam, sa ki etonn mwa, toultan nou swiv sa kiksoz. Nou swiv, nou obzerve par lord Allah. Parski pou noumem, pou nou prop zanfan, pou nou kapav transmet lemesaz, nou bizin vizilan, ekoute, konpran, reflesi, trouve kot danze pe vini, met dimoun an gard. Alhamdulillah, boukou kiksoz ki nou dir par lagras d'Allah, san okenn larogans, ki ena dimoun inn resi sape. Nou trouv kiksoz, me selman, frer an Islam, koripsion, kan li koumanse internasional, li pran so letan pou li vinn Moris. Li pran kelke zane pou li vinn Moris. Me sa fitna la, nou pa pe dir inn fini rant Moris, me li kre enn interogasion dan nou latet pou trwa kiksoz. Nou ena trwa reper ki fer nou gagn per. Inshallah, nou pa al dan lextrem, nou pa fer paranoia, me nou pa pran tou kiksoz larzan kontan osi. Gouvernman vinn ek enn zoli lalwa, ti a bon pena nanye deryer la, ti a bon pena okenn hidden agenda, inshallah, pena okenn hidden agenda, nou demann Allah protez sa gouvernman, pe inport ki gouvernman li vini. Parski nou, nou pa parey kouma bann Eropeen, kouma sa bann dimoun san moralite. Tou relizion pronn moralite. Ki relizion pa pronn moralite? Tou relizion pronn moralite. Diferans ant nou avek Indou, avek Kretien, lor tawhid, lor krwayans. Me tou relizion pa pronn lonetete, adab, respe, desans. Tou relizion pronn. Konsern nou tou sa, pa konsern zis nou sa. E gouvernman kone li. Kan sa pou vini, pou bril li isi, pou bril so fami, pou bril so zanfan, personn pa kontan sa. Me selman nou bizin vizilan, ki nou bizin fer dua, e osi nou bizin rapel nou bann lider, per Bondie, tini, malgre ki presion internasional la for, pa rant dan sa zwe, parski pou vinn donn grant bann lekol maternel. Tou bann lekol maternel, gouvernman pe propoz pou fer li vinn grant aided. Finans tou lekol maternel, pey tou profeser. A kel pri sa? An kontreparti, se zot ki pou met curriculum? Sa, bizin asize reflesi. Tansion, ena enn program ki pe fer deryer la, kouma ou aksepte sa? Ena enn pwason kroke ou, tase ou. Parski pa konsern nou, sa konsern nou sitwayin, nou kamarad indou, nou kamarad kretien, konsern nou tou sa. Pa zis nou ki nou gagn traka. Nou gagn traka pou nou, pou zot zanfan osi, parski nou tou imin. Tansion, kouma dir, enn premie pa ver sa kiksoz la, atraver sa pou inkilke sa curriculum lor nou bann zanfan. Nou pa kone, ti a bon fos. Me selman nou bizin res vizilan. Nou pa res, kouma dir, viv dan lezer, kouma dir, pa pe konpran. Deziem kiksoz. Ou'nn get piblisite KFC? Samem nou problem. Nou pe viv kouma dan ghaflat, frer. Nou pa pe konpran ki pe pase. Kan enn dimoun fer sa sheikh la, li ena magazin latwal, sepa ki li ena. Ki piblisite li fer? Briani? Pa make sense. Kan ou ena magazin latwal, ou fer piblisite latwal. Parfwa, ena dan art, piblisite, met enn madam la pou atir ou, selman lobzektif se pou get latwal. Si ou pe fer, si ou enn pies loto, ou pa fer reklam akwaryom pwason. Make sense sa. Me ki ou atann kan KFC fer piblisite? Li bizin fer piblisite, ena wrap, ena burger, ena pa kone ki zot vande ankor, nuggets, pa ki zafer. Sa ki zot bizin fer piblisite. Me piblisite la, ena zis trwa mo ladan. Ena zis trwa mo. Enn dimoun, li gagn tre ni zom ni fam. Sa premie kiksoz ki striking dan sa piblisite la. Li pa gagn tre ni enn misie ni enn madam. Li pe fer bann senn obsenn. Li pe lis so lame, li pe fer bann poz. Ok. Ziska ler nou pa kapav dir nanye. Me ena trwa mesaz ladan. Mesaz nimero 1, fer sa ki to anvi. Fer sa ki to anvi. Mesaz la kler, fer sa ki to anvi. Ki relasion ena sa avek poulin? Ki relasion ena sa avek Kentucky Fried Chicken? Fer sa ki to anvi. Fer sa ki to anvi vedir pa obeir to paran. Pa les to paran desid pou twa. Pa les to relizion diriz twa, fer sa ki twa to anvi. Liber twa de tou bann norm. Deziem, do not follow the rules. Deziem ladan, do not follow the, pa swiv rules, sa ki ete sa? To relizion, pa swiv halal, haram, pa swiv sa ki Allah finn dir. Trwaziem la, pli extraordiner sa. Vinn sa ki to anvi. Be whatever you are, sepa ki zafer. Be whatever. Fer, vinn sa ki to anvi. Nou pa pe dir sa vedir sa, me selman li paret bizar kouma Kentucky li pe fer enn piblisite ki pena nanye a fer ek piblisite, e sa trwa mo la, trwa mo ki pe montre, ki pe, kouma dir, pe ankouraz sa ideolozi ki pena gender, sak dimoun li gagn drwa dir li enn madam, enn misie, enn zanimo, enn demon, enn tou sa ki li anvi. Ale, ale, al lor Facebook, al gete. Kan ou fini la, ou al check sa lor YouTube, piblisite Kentucky. Savedir ki nou bizin fer, frer? Aster nou vinn lor konklizion. Sak masjid, sak lakaz mousalman, nou bizin retourn kouma nou bann ansien paran. Mo ankor mazine. Pa pe konpran nanye, me selman Allah donn zot jannat. Aswar nou pa dormi tank Nanima pa vinn lir kalma. Pa dormi san kalma. Pou asize la pou lir awal kalma, tayyab, la ilaha illallah, tou vre sa, tawhid sa. Iman mujmal, iman mufassal, amantu billahi kama huwa bi asma'ihi wa sifatihi. Dimoun ti pe dir tawhid zordi, laba ena ki ti ena tawhid. Me selman zot pa ti pe konpran. Zot ti gagn sa amanat, zot inn transmet sa. Nou pou bizin gramatin tanto fer moral ek nou zanfan. Sakenn dan zot lakaz, bizin koze ek zot bann madam. Bizin gagn formasion, bann ser, bann frer, gagn formasion. Rod bann informasion, koumans gagn formasion ou mem, ou pou koz ek ou zanfan. Swiv ou zanfan. Kouma ou trouv ou zanfan pe pran tigit garson, pe gagn tigit, gagn tre inpe madam, ramenn li alord. Explik li Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir, "La'natu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala al-mutashabbihina bir-rijali minan nisa." Malediksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor bann zom ki imit madam. "Wa bil mutashabbihati bir-rijali minan nisa." E malediksion lor bann madam ki imit zom. Kone ki pou dir, kan ou trouv ou tifi pe fer sa, koz ar li. Dan lakaz bizin, aster nou bizin trap nou zanfan. "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O bann dimoun ki ena iman, sap zot mem ek zot fami depi dife lanfer. Bann masjid bizin fer bann program, nou bizin revwar nou stratezi dan masjid. Pa dir fer sport. Sport ena bann dimoun, parfwa nou tro expect boukou ek imam. Imam bizin vinn li mem skout, li mem bizin vinn karateka, li mem bizin vinn imam, li bizin, pa fer sa. Imam inn fer pou fer salat, pou donn leson din, pou fer sa. Ou anvi, kouma dir, ou zanfan gagn distraksion. Rod enn dimoun ki fer distraksion. Me selman, nou bizin marye pike. Dan masjid, bann imam bizin asize koz ek zanfan. Met zot an gard. Ki Islam inn dir konsernan lomosekswalite? Ki plan Shaitan? Form bann zanfan. Nou bann madrasa bizin revwar curriculum. Nou bizin resanz nou curriculum. Curriculum la, alhamdulillah, inn fer so lefe. Si zordi nou vinn sa ki nou ete zordi, tou grander pou Allah, e answit remersiman pou sa bann dimoun ki finn met sa curriculum. Nou'nn aprann, me selman curriculum inn depase sa. Tro tar sa, fini sa. Bizin revwar, bizin inkilke sertenn kiksoz, bizin met moralite, values. Bizin met bann lezot kiksoz, ou fini kone ki bann danze ena. Bizin ena bann size ki bann dimoun ki gagn formasion vinn explike. Pa selman ladrog. Bizin explik sa bann kiksoz la, ki demin apre ou lamor, ou pa trouv gagn sirpriz, ou zanfan inn kit din oubien inn vinn zanimo. Alor donk, nou bizin fer dwa avek frer an Islam, demann Allah ed, e demann Allah subhanahu wa ta'ala gid nou leker, e Allah subhanahu wa ta'ala gid nou lintelizans, e nou bizin inir. Kouma nou pou fer sa? Tou dimoun pa kapav fer tou kiksoz. Sak dimoun ena enn konpetans. Li ena enn konpetans, li kapav okip bann zenn, fer li zwe foutbol, fer karate. Donn li bann zenn la, pa rod akapare, ena sa lespri makiavelik. Li rod, li akapar tou li mem. Larzan, madam, misie, tou madam so kamarad osi akapare. Liber twa. Twa imam, fokis lor to travay din. Li travay sosial, li travay sportif, li travay, fer enn travay koumsa pou alafin nou ummat res prezerve. Nou bizin prezerv sa ummat, frer. Sinon pou tro tar. Sinon nou pou perdi net, nou pou disparet. Parski inn arive, ummat inn disparet. Ummat Islam inn, dan enn sertenn lepok, inn disparet dan Andalouzi, dan Lespagn. Ummat Rasoulillah sallam inn disparet apre kat siek. Konbien siek nou dan Lil Moris? Enn siek edmi mousalman dan Lil Moris. Pou zot kat siek, zot disparet net. Ki garanti ki ou pou kontign viv, Islam pou kontign exist dan Moris? Fodre ou fer zefor. Fodre ou protez ou mem. Fodre ou protez ou bann frer. Dan protez ou zanfan ou frer, ou pe protez ou mem, ou pe protez ou zanfan. nou bizin lame dan lame, aret lager, aret fer vilin, aret fer lennmite, aret rod akapare. Nou tou enn sel sa, mem bato sa. Kan li pou trouv li pe progrese, pa met bor dan so sime. Nou tou viv ansam. Diverzans ena, kot laverite ete, nou tou bizin swiv. Me selman aret fer group. Pran prekosion kont bann ki fer group, bann ki rod zwir lor latet atraver met dimoun dan group oubien tir dimoun dan lanfer, met dimoun dan jannat. Res lwin zot. Nou, nou bizin inir pou ki Allah subhanahu wa ta'ala desann so proteksion lor nou. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.